Birayê to yê zalimî, bê dîn û bê îmanî. Nêdî derbetanê mi, ne zî bîro horî da ziderîda mi. Kes ma layiqê lîqê kergî nêdî. Heme bîyê çimkorî. Vanê edet wina o, qeder zûrî ya û sînayene fiş a. Maya to, Allah ci ra razî bo, fekê xo nêakerd. Pîyê to va, hewê bê qelin û bê banî nêbena. Hewê, tîjîya mi, emser zî mend ma pîze de, veyv, zewac, hallahûp û lorke. Birayên to bî camêrdî, qelin nêresa îna. Mesrefê pîyê to bî di qat. Emser zî birayê to îna miraz nêdî. Qelinê to qîmê îna nêkerd. Ehlaqê pêrdê to bat bo. Kes mirazê xo nêdî. Çim vêşan o, o zî qurbanê qederî yo. Hewê, zerrî û mezgdê mi de rameyene ca giroto. Helal bo zî, heram bo zî, mergê ma pîya o.